umwigisha niwe shingiro gihinyanyugwa ry'inyigisho. Kuri ico civugo twese turahamagariwe nk'abigisha barezi kugira ngo iryo hinduka ribe umwigisha adasigaye inyuma. Ico civugo nyene kirahuye neza na neza n'ivy'ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi bwiyemeje kurangura bufadikanije n'abo bafashanya, tutibagiye amashirahamwe ahuriyemwo abigisha, mu ntumbero yo kwitaho ubuzima bw'abigisha barezi, ari nabo bagize igice kinini c'abakozi ba leta. Leta y'u Burundi yaratunganije ibicishije mu bushikiranganji bw'abakozi ba leta mu gushira mu ngiro umugambi wo kunganisha imishahara. Ni nkuko kandi ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi bwakarihirije ubwenge abigisha bo mu bice bitatu vy'ishuri shingiro bagera ibihumbi 30 mu gifaransa no mu biharuro. Baratanga kandi akazi kubigisha bagera 827, baragura ibikoresho cane cane intebe zishika ku bihumbi 93,764, harubakwa ibirasi bishika 103, haratangwa ibikoresho mfashanyigisho n'ibindi. Bigisha barezi, ico civugo kiradusaba nk'abigisha gukora ikintu cose gishoboka kugira ngo duteze imbere indero n'inyigisho z'akanovera. Bidusaba gusenyera ku mugozi umwe, abigisha, abayobozi, abari mu ntwaro, kugira dukomeze intwaro ibereye mu mashure.